Me Kaub, me Kaub, ua li cas koj niag yuav txawj plhis? Koj lub me cev qub es koj niag yuav plhis li plho mus ua lub me cev tshiab. Niag yuav plhis li plhuav mus ua ib tug me mos mos, es ntshe koj niag yuav tsis txawj nyuaj siab li os me Kaub. Ua li cas kuv yuav tsis txawj plhis ib yam li koj, es ntshe kuv yuav muab kuv lub me cev no plhis li plhuav mus ua lub me cev tshiab, es saib txoj niag kev lwj siab no nws puas yuav ploj thiab puas yuav hnov qab ntawm kuv mus me Kaub. Kheev lam kuv txawj plhis ib yam li koj, ntshe kuv yuav plhis li plhuav mus ua lub me cev tshiab, es kuv yuav tso tag nrho txoj niag kev lwj siab rau lub me cev qub nrog nws qhuav mus me Kaub. Los ua li cas xav npaum li cas los kuv niag yuav tsis txawj plhis ib yam li koj. Me Kaub, koj txawj plhis ces ntshe koj niag yuav plhis li plhuav mus ua lub me cev tshiab es koj niag yuav tso tag nrho txoj niag kev lwj siab, txoj niag kev ntxhov plawv nrog lub me cev qub qhuav mus me Kaub. Es ntshe koj yuav tsis muaj txoj kev nyuaj siab, txoj kev ntxhov plawv, es koj niag yuav mus yag thoob qab teb los luag teb, koj niag yuav mus ncig thoob qab hav los qaum roob, es ib tug nraug Hmoob zoo yam li kuv no, niag yuav xav mus kom thoob, niag yuav xav mus kom txhua, los ua li cas twb mus tsis tau, twb mus tsis txog li os me Kaub. Koj puas muaj txoj kev nyuaj siab, koj puas muaj txoj kev ntxhov plawv zoo yam li peb tib neeg thiab na? Nej yug los ua me Kaub es nej niag yuav txawj plhis, nej niag yuav plhis li plhuav mus ua lub me cev tshiab tshiab es xyov nej puas yuav muaj txoj kev nyuaj siab os me Kaub. Kuv yeej paub hais tias peb yug los ua ib tug me nyuam neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no lawm ces ib leeg yeej muaj ib qho nyuaj siab, ib leeg yeej muaj ib qho ntxhov plawv. Lawv niag qhia tsis tau tawm rau leej twg paub es niag muab zais rau hauv yus nruab siab, mus txog hnub tuag kiag los twb qhia tsis tau rau leej twg paub li os ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog hais tias peb lam txawj plhis zoo li tus me Kaub ntawm no, es ntshe peb yuav plhis li plhuav mus ua lub me cev tshiab hloov dua lub siab lub ntsws, yuav mus ua tus me mos mos dua tshiab, yuav mus pib dua peb lub neej tshiab hloov dua txoj kev xav, es peb yuav muab txoj niag kev qub qub, txoj niag kev nyuaj siab lwj siab yav tag dhau los muab tso tseg rau lub niag cev qub qhuav thiab lwj mus ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Los ua li cas peb niag hloov pauv tsis tau zoo li tus me Kaub, es hnub twg peb hloov pauv mus ces peb tsuas yog av luaj qua lawm xwb os ib tsoom phooj ywg. Yog hais tias peb lam hloov thiab pauv tau plhis tau zoo li tus me Kaub ntawm no ces ntshe peb yug los ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no peb twb tsis muaj txoj kev lwj siab ntxhov plawv tag npaum li no. Hnub twg yog peb lwj lwj siab ntxhov plawv ces ntshe peb yuav muab peb lub me cev qub plhis li plhuav mus ua lub me cev tshiab, es ntshe txoj niag kev lwj siab yav tag dhau los peb niag muab pov tseg rau lub niag me cev qub kom nws qub thiab ploj lwj thiab qhuav dhau mus. Los ua li cas peb niag ua tsis tau es thiaj li tsa muaj txoj kev lwj siab tag npaum li no rau peb, es nws yuav muaj txoj kev ploj kev tuag, nws yuav muaj tus noj yeej noj tshuaj, nws yuav muaj tus mus dai tuag vim tib txoj niag kev lwj siab ntxhov plawv no xwb los mas ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus.